Kayak guling. Piro kita tetep Kucingnya Helen sak ini mana? Minggir nah, minggir. Anak-anak Maine Coon asli. Ngerti kucing Maine Coon kan? karo ya apa? Maine Coon kucing terbesar. Kok Garfield udah model Garfield. Di si anaknya kucingnya Helen gak Garfield. Didol bulung atau saya si anakan 6 bulan. Bulung atau saya. Jenisnya bener. Soalnya ras bulan. Ayah. Oh no, tapi nyakar. Gak nyakar kukunya dawa kecantol.